Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dula Setianto dari Divisi Teknik PT Mandiri Jaya Medica. Saya ingin memperjelaskan tutorial cara penggunaan alat peta Doppler dengan merek Zondan dengan tipe DS120A. Pertama-tama kita buka dulu kardus ini. Ini berisi satu buah tas berisi unit. Ini ada kartu garansi dan ada SOP-nya juga untuk lebih memperjelas si user. Di dalam tas ini berisi sebuah main unit dan ada manual booknya juga. Ini alatnya, tampilan alatnya. Ini ada proof, ada baterai untuk casnya, dan ini dialnya pelumas transducer ini. Ya, selanjutnya saya ingin memperjelaskan tombol-tombolisasi dari alat peta Doppler. Di sini ada tombol up dan down. Kegunaannya yang tombol up itu untuk memperbesar suara detak jantung janin, dan yang tombol down ini untuk memperkecil suara detak jantung si janin. Di sini ada tombol mode. Mode itu ada mode 1, 2, 3, dan 4. Nanti saya perjelaskan satu persatu mode-mode tersebut. Dan di sini ada tombol on off. Tombol on off untuk nyalakan unit peta Doppler ini. Saya ingin menjelaskan cara pemakaiannya. Di sini unit belum terpasang baterai. Nah, ini baterainya. Ini berukuran 4 volt. Banyak di pasaran-pasaran yang jual. Bisa beli di pasar juga, bisa beli di kita juga. Nah, ini ada konektornya, min plusnya. Tinggal kita sesuaikan saja. Ini jika sudah terpasang, dia ada tempat untuk baterainya. Tinggal kita terapin di tempatnya. Lalu ini ditutup. Alat ini menggunakan sistem baterai charging, dan ini ada pencasnya. Ini ada untuk tombol charging dan satu lagi untuk headset. Saya akan menyalakan alat peta Doppler ini. Di sini ada tombol on off untuk menyalakan powernya. Tekan lama. Nah, di sini tampilan kita di mode 1 nggak ada tampilan cahayanya. Kita langsung ke mode 4 biar bisa kita melihat cahayanya. Kita memiliki 4 pengaturan mode. Di mode 1, alat ini akan membaca frekuensi heart rate secara cepat. Jika tidak dipakai selama 20 detik, dia akan otomatis mati sendiri. Di mode 2 ini, pada dasarnya mode 2 ini sama dengan mode 1, tapi bedanya dia akan membaca frekuensi heart rate-nya dengan hasil rata-rata delay 5 detik. Sama dengan mode 1, jika tidak digunakan selama 20 detik, alatnya akan otomatis mati sendiri. Di mode 3 ini buat menampilkan display atau buat nyala displaynya. Dan selanjutnya di mode 4 sama dengan mode 1, dia membaca frekuensi heart rate-nya cepat, tetapi bedanya dia akan standby terus dan menyala terus. Saya akan mengaplikasikan cara kegunaannya. Di sini ada probe, di sini ada gel. Nah, pertama-tama untuk cara pengaplikasiannya, kita harus lumuri gel di transducer ini. Oleskan secukupnya di transducer ini. Kalau sudah, anggap saja ini dinding perut pasien, dan kita taruh di dinding perut si pasien. Di sini kita ketok-ketok aja. Nah, di sini dia akan keluar hasilnya. Sudah jelas, ini hasilnya keluar di angka dan detak jantungnya si janin. Saya akan menerangkan untuk yang mode 2. Di sini mode 2 dia agak lama, rata-rata 5 detik untuk membaca
membaca frekuensi heart rate-nya. Dan dia agak lama pindahnya, selama 5 detik dia akan pindah. Sekian demo alat dari saya, sekiranya bermanfaat. Sampai jumpa.